インドネシア南ジャカルタの便利なエリアにあるナショナル大学は東総のキャンパスとして知られ、ジャカルタで最も履歴史のある私立大学です。1949年、スルタン・タクディル・アリシャバナ教授の指導のもとに設立されて以来、ナショナル大学はさまざまな優れた学科プログラムを提供してきました。当初、ナショナル大学は東アジア文学部を設立し、その中で日本語学科を1984年に開設しました。これはインドネシアと日本の外交関係の発展に対応する形で行われたものです。日本語学科は日本の言語学、文学、そして文化に関する知識を発展させ、国内外で競争力のある優れた学科となることをビジョンとしています。Sebagai program studi tertua di Jakarta, program studi sastra Jepang Universitas Nasional sudah mencetak ratusan lulusan yang berkiprah di berbagai bidang pekerjaan, baik di dalam maupun di luar negeri. Program studi sastra Jepang UNAS memiliki kurikulum dengan kekhasannya sastra dan budaya Jepang melalui multimedia. Beberapa mata kuliah yang mendukung kekhasan prodi diantaranya adalah bahasa Jepang multimedia, teori budaya populer, terjemahan karya sastra kontemporer dan subtitle, serta sastra multikultural dan postkolonial. Sastra menjadi kekhasan kurikulum kami karena kami ingin tetap menonjolkan Sultan Takdir Ali Sabana sebagai pendiri UNAS dan sastrawan yang terkemuka di zaman, agar sastra sebagai ranah ilmu tetap diminati oleh generasi sekarang. Sementara keunggulan yang kami miliki adalah program internship internasional di Jepang yang memberikan kesempatan kepada mahasiswa untuk menerapkan ilmu yang didapatkan sekaligus mengenal dunia kerja secara langsung serta dapat memperluas network internasional. 日本語学科ではそのビジョンとミッションの実現を支えるため、ラボ、図書館、講堂、そしてさまざまな学生活動に対応するホールなど充実した施設が整備されています。さらに在籍する学生たちはそれぞれの分野に精通した優れた講師の指導を受けながら学ぶことができます。日本語学科はグローバル社会のニーズやますます変化する時代の要求に応えるため、多くの優秀で信頼できる人材を育成してきました。ナショナル大学の日本語学科の卒業生は翻訳者、日本語教師、研究者、さらには国籍機関や多くの国籍企業で活躍できるなど、さまざまな専門職種やキャリアにおいて必要とされる高度な能力を備えています。皆さんこんにちは。はじめまして。ありがとう申します。2022年、ナショナル大学日本語学部、卒業しました。はじめまして。オフィアン・ハルリと申します。現在は日本の登録支援機関の会社で働いております。ナショナル大学の文学部の日本語学科はこれまでにさまざまな変革と教育質の向上を重ねてきました。そして長年にわたり教育とスキルを習得するための第一の選択肢として多くの学生に選ばれています。この専攻は次世代を担う若者たちが輝しい未来へと羽ばたくための礎となっています。UNAS no Nihongo Gakka